Incwadi yabaseKorinte yokuqala isahluko sesi-5 iyafundeka. Kwandile ukuvakala ukuba kukho umbulo phakathi kwenu. Ngumbulo ke lowo ongazanga ukhankanywe naphakathi kweentlanga, owokuba uthile ube nomfazi kayise, nibe ke nikukhukhumele, ningabakanye nidanile, ukuze anyothule phakathi kwenu lowo wenza loo ntlonti. Kuba mna ndingekho nje okunene ngesiqu, ndikho ngomoya, sendide ndamgweba oyenzileyo loo nto, njengokungathi ndikho. Ndathi egameni leNkosi yethu uYesu Kristu, nokubona ukuba ndihlanganisene nomoya wam kunye nawo amandla eNkosi yethu uYesu Kristu, makanikelwe onjalo kuSathane, ukuba inyama itshatyalaliswe, ukuze wona umoya usindiswe ngomhla weNkosi yethu uYesu. Iqhayiya lenu alilihle. Anazi na ukuba igwele elincinanana libilisa intlama iphela? Likhupheni ngoko kuThixo igwele elidala, ukuze nibe yintlama entsha, ekubeni ningabangenagwele. Kuba nithi, siyibingelelwe neyethu iPasika enguKristu. Ngoko ke, ukwenza umthendeleko, masingawenzi sinegwele elidala, negwele lobubi, nelokungendawo, masiwenze sinezonga ezingenagwele, ezingenasibhidli, ezenyaniso. Ndanibhalela encwadini apho ukuthi maningazidibanisi nabenza umbulo, kodwa ningase nizahlula kunye kwabeli hlabathi abenza umbulo, nakumabawa, nakubaphangi, nakubakhonzi bezithixo, okanye nibuye kumelwa kukuphuma ehlabathini. Kungoku ke ndinibhalela ukuba maningazidibanisi nokuba negama lokuba ungumzalwane, ukanti wenza umbulo, nokuba ulibawa, nokuba ungumkhonzi wezithixo, nokuba ungumtshabhisi, nokuba ulinxiwa, nokuba ungumphangi, ningakhe nidle nokudla nonjalo. Nina msebenzimni na ke ukuba ndigwebe nabangaphandle? Anigwebi abangaphakathi bodwa yini na? Nina ke abangaphandle bagwetywa nguThixo, ize nomnyothule kuni nina lo ungendawo.